Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, республикӕ! Чидӕриддӕр ныртӕккӕ кӕсы паддзахадон телерадиокомпани Ирмӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй налӕвӕрд Дӕ райсом хорз, Ирыстмӕ, уыдонӕн уӕлдай Уӕлдай арфӕ кӕнӕм ӕмӕ уын дзурӕм, цӕмӕй гимнастикӕ саразат. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Я думаю, что вы наслышаны о пользе планки, и, скорее всего, вы делаете планку только в статике, пытаясь с каждым днем увеличить время выполнения данного упражнения. Но постарайтесь не делать планку в статике, а делать именно динамичную планку. Она намного эффективнее работает для того, чтобы привести ваш пресс в порядок. Мы начнем с боковой планки, которая проработает косые мышцы живота. Встаем на руку, главное здесь не заваливать плечо. Вытягиваете плечо и руку. Нижнюю ногу выносите вперед, вытягивайте руку, опускайте и поднимайте таз на выдохе. Если так упражнение выполнять сложно, опустите нижнюю ногу в пол. А со временем старайтесь ее вытягивать. Все упражнения выполняйте на выдох. Далее встаем в планку на вытянутых руках. Кисти под плечами, толкайте пятки назад. Поочередно поднимайте правую и левую руку, стараясь удержать планку. В следующем упражнении мы включаем в работу ноги. Выполняйте прыжки ногами, стоя в планке. Если это делать сложно, делайте шаги. Постоянно держите мышцы пресса в напряжении. И напоследок постойте по 15 секунд 4 раза в короткой планке. Кисти под плечами. Вставайте на носки стопы и поднимайте колени. Удерживайте данное положение 15 секунд. Отдохните и сделайте еще 4 раза. Старайтесь работать над своим прессом почаще, потому что это не только красиво, но еще и дополнительно вытянет вашу фигуру и укрепит осанку. Хорошего дня! Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Анна зӕгъӕм, дам, уазӕг хъуамӕ ӕрбацӕуа, уӕд ирон фынгмӕ гӕсгӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕттӕ нӕ дӕ, цӕмӕй уазӕг райса, уӕд сараздзынӕ. Йӕ разӕн цы рывӕрдзынӕн? Ӕвӕццӕгӕн у. Мӕнӕн куыд амыдтой, уымӕ гӕсгӕ цыхт, дон, ой, цӕхх, дон, стӕй уавӕртӕм гӕсгӕ цыхт ӕмӕ цыхджынтӕ. Кӕсыс, цыхты кой куыд виппайды ракодтай, уымӕ ӕмӕ ирон фынгы фынгыл алы хатт дӕр вӕййы цыхт, ирон хӕдзары алы хатт дӕр вӕййы цыхт, ирон цыхт уымӕй дзаджджындӕр, уымӕй адджындӕр ницы нӕй, уымӕн ӕмӕ цыхт гӕнӕн и цаимӕ дӕр, варенӕимӕ дӕр, хъӕдуримӕ дӕр, супимӕ дӕр, алцӕимӕ дӕр гӕнӕн и пайда кӕнын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ирон цыхт махӕн у нӕ бренд. Ирон адӕммӕ бирӕ ис национ символтӕ, табу кӕмӕн кӕнынц ӕмӕ цыкурайы фӕрдыгау кӕй хъахъхъӕнынц, уыдон сты Лӕгты дзуар Уастырджы, ирон национ кафт, симд, ӕртӕ уӕливых ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон цыхт. Ирон адӕмы культурӕйы цыхт ахсы егъау бынат. Ахӕм хӕдзар ӕмӕ фынг стӕм разындзӕн, ирон цыхт кӕм нӕ вӕййы. Базар ӕмӕ дуканиты тӕхджыты уӕлӕ арӕх фенӕн вӕййы цыхты алыхуызтӕ. Уыдон дӕр кӕд хӕрзад ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕддӕр дзы ирон цыхтӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Кӕд фӕстаг рӕстӕджы цыхт ахсыныл уыйас йӕхи ничиуал тыхсын кӕны, нӕ хъӕуты цӕрджыты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, бирӕтӕн ацы фӕрнӕйдзаг хъуыддаг баззад табу кӕныны хуызы ӕмӕ абон онг дӕр дӕрддзӕф хъӕуты ахсынц нӕ фыдӕлтӕй нын куыд баззад, уыцы хорз традицимӕ гӕсгӕ ирон цыхт. Ирон ӕгъдӕуттыл хӕст у Зонкъары хъӕуы цӕрӕг Уалыты Аза дӕр. Хъыгагӕн, нырыккон дуджы рӕзгӕ фӕлтӕрӕй бирӕтӕ ирон цыхт куыд аразынц, уый нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ ӕвзонг натуралистты станцийы домоводствойы къорды ахуыргӕнӕг Битеты Алла сфӕнд кодта гом урочы хуызы ахуыргӕнинӕгтӕн цыхт ахсын бацамонын. Гом урочы фӕлгӕтты сывӕллӕттӕ равдыстой цыхт ахсыны процесс. Ӕмӕ канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма гӕрӕзтӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕй дӕр бирӕтӕ нӕ зонынц, цыхт куыд ахсын хъӕуы, уый. Стараемся, в общем, им по мере наших этих давать хоть какие-то знания. У нас бывают и практические занятия, и теоретические. И вот на других занятиях мы уже будем готовить салаты. А сейчас вот готовимся делать осетинский сыр, чтобы они приблизительно все-таки знали. Ну, так как делают на молочных комбинатах, это и по телевидению, в интернете можно посмотреть. Но как так делают у нас в домашних условиях, это они все-таки не все знают. И вот мы как-то стараемся, чтобы они приблизительно знали, какой там труд, откуда он берется. Ирон цыхт у тынг хӕрзад ӕмӕ нымад цӕуы куыд сӕрмагонд хӕринагыл, афтӕ ма ӕндӕр ирон национ хӕринӕгты хсӕн сӕйраг продуктыл дӕр. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Дарддӕр кӕнӕм нӕ лӕвӕрд ӕмӕ нӕм ис диссаджы уазӕг, кӕцы ӕрцыдис нӕм ӕрӕджы уыдис ерыстӕ цыдысты Мӕскуыйы ӕмӕ нӕм ӕрцыдис уӕлахизимӕ, райста фыццаг бынат. Мӕскуы уыдис ерыстӕ, фӕлӕ уыдысты дунейон ерыстӕ ӕмӕ ссис дунейы уӕлахиздзау. Дудайты Донна. Дӕ райсомтӕ хорз. Дӕ райсом хорз, Донна. Ерыстӕ цыдысты ноябры, нӕ? Уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, фӕлӕ уыцы ӕнкъарӕн дын ацыдис ӕмӕ мӕнӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ уырдыгӕй рахызт ӕмӕ ныр та ӕндӕр кӕдӕмдӕр дӕхи цӕттӕ кӕныс. Уый дӕ ферох ис уыцы ӕнтыст? Конечно, нет, это, думаю, я не скоро забуду, думаю, даже никогда. Эти соревнования для меня многое значили, и я сейчас готовлюсь на первенство Европы в мае. И очень надеюсь, что мы сможем поехать, и буду очень стараться и выиграть там. Ӕмӕ дын цӕмӕн уыдысты уыцы ерыстӕ ноябры кӕд уыдысты, уыдон цӕмӕн афтӕ сӕйрагдӕр уыдысты дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, нӕ? Ну, первенство мира это, я думаю, очень много значит, а тем более выиграть там, думаю, если бы я заняла даже какое-нибудь призовое место, я была бы очень счастлива. Ам та фыццаг бынат, нӕ? Ӕнхъӕлудтӕ ӕмӕ куыд цыдтӕ, уӕддӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыдис, куыд хъуыды кодтай? Честно говоря, я ехала больше, чтобы получить какой-то опыт. Ну, и, конечно, в мыслях было, вот, было бы классно, если бы я выиграла. И когда я выиграла, я сначала не могла поверить то, что вот я чемпионка, но уже когда вот награждение состоялось и мне вручили медали, я уже как-то начала осознавать, что я сделала. Ӕмӕ куы рамбылдтай фыццаг бынат, куы райстай, уӕд дӕм фыццагдӕр чи фӕдзырдта ӕмӕ дын чи раарфӕ кодта? Первое, конечно, это была мама. Я сразу же ей позвонила. Она была очень счастлива. Она мной гордилась. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зӕгъӕм, ӕз ницӕй тыххӕй никуы нӕ загътай, ӕмӕ дуннаг оротъейӕ архайы. Уый тыххӕй ма ахӕм Цӕмӕннӕ? Чызг, Ӕмӕ дӕ гӕсгӕ каратэ корхӕт хъумӕ. Ой, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарста ис. Дӕ къласӕгтӕ, дӕ къласаг уӕлдайдӕр та лӕппутӕ цы хуызӕн ахаст ис дӕумӕ дӕ къласӕгтӕн? Ну, они всегда меня поддерживают. Они как-то не удивились, то, что вот девочка идет на карате. Да, наверное, больше я сама удивилась, то, что у нас в Южной Осетии есть такая секция. Ну, они как-то отнеслись, ну, нормально, они как-то даже, они всегда меня поддерживают и как-то говорят, давай продемонстрируй свои приемы. Они хотят посмотреть, что мы делаем на тренировках, всегда спрашивают об этом. Ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй ацы спортмӕ бацӕуай, чи дӕ бакодта? Дӕхи бафӕндис ӕви дӕ мад тыххӕй бакодта? Ну, на самом деле, меня в зал привела мама, потому что я в детстве была очень стеснительная. Она хотела, чтобы я стала раскрепощенней. А сама я как-то, ну, в первые дни не хотела туда идти. Но она даже как-то не спрашивала меня, хочешь ты или нет, она сразу вот сказала... Да. И вот со временем мне уже начало нравиться, я уже стала раскрепощенней, и я очень рада, то, что именно благодаря карате. Дӕуӕн спорт цы радта иумиагӕй? Ну, наверное, самое первое то, что я уже как-то не стесняюсь, я стала более смелой, и на самом деле мама, когда меня отводила туда, и она даже как-то не думала то, что я стану выступать на соревнованиях и буду выигрывать на них. Она просто хотела, чтобы я стала чуточку раскрепощеннее. Ӕмӕ соревнованитӕ та сӕхӕдӕг зӕгъӕм ӕрцыдтӕ соревнованитӕ ӕмӕ цы ивындзинӕдтӕ дӕхимидӕг фӕхатыс? Ну, а когда я возвращаюсь с соревнований, я бываю... Когда я, например, когда соревнования через месяц, у меня какая-то депрессия появляется, то, что я должна столько ждать. Я всегда очень рада, если вот, например, в месяц нам удается поехать где-то 2-3 раза, может. И когда я возвращаюсь, я как-то мысленно даже не хочу возвращаться. Я уже привыкла то, что вот каждый месяц я еду на разные соревнования и уже не представляю свою жизнь, если буду вот на одном месте так сидеть. С 10 лет. Ма ды соревнованитӕ хайд райсыс, рамбулыс, уый стыр хъуыддаг у, фӕлӕ ма уый ӕддейӕ бирӕ горӕттӕ феныс. Да. Кӕмыты дӕр радзур ма нын сӕ. Ну, побывала я во многих городах. Самое главное это, наверное, Москва, Самара, Ульяновск, в Анапе бывала, в Сочи тоже бывала много раз. И в Ставрополе, в Краснодаре, в Кисловодске. Это, можно сказать, по всей России так путешествую. Ӕмӕ нырма кӕм и, нырма кӕм и. Нырма алцыдӕр разӕй ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ӕнтыст тренер, дӕ тренеры тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Дӕ тренер дын кӕд дӕ мод акодта уырдӕм ӕмӕ дӕ мод дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдис. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхимидӕг хъуыды кодтаид, уымӕ уӕддӕр, чи зоны, исты рауайа. Фӕлӕ дӕр демӕ тренер бакуыста, уый дын радта уыцы фыццаг спорты фыццаг къахдзӕфтӕ, уымӕ гӕсгӕ баста, уый дын бацамыдта, куыд хъӕуы дӕхи дарын, куыд уыцы цӕф куыд хъуамӕ уа, нӕ, алцыппӕт дӕр. Ӕмӕ дӕ тренеры тыххӕй радзур. Ну, когда я пришла на карате в первые дни, он как-то даже, я не знаю, он, наверное, не надеялся, то, что я смогу тренироваться, но когда я уже начала проявлять какие-то, я начала делать первые шаги, то он начал меня поддерживать, всегда уделял мне время, так как я была новичком, он не ленился вот встать и показывать мне все заново, в то время как другие уже все знали, и я ему очень благодарна, то, что он... Чей да тренер? Сузаев Владимир. Сузаев Владимир Дунания, тренер, кӕцы бацӕттӕ кодта ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕм мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дын искуы уыдис афтӕ, ӕмӕ дын дзурынц, то цӕмӕн дӕ хъӕуы ацы спорт, чызгы спорт нӕу, ныууадз, ӕндӕр истӕмӕй архай. Искуы дын афтӕтӕ дзырдтой? Ну да, бывали когда-то такие случаи, то что мне говорили, вот зачем тебе это, лучше можешь как-то, может как-то за учебу взяться и пойти именно по учебе, но я уже не представляю свою жизнь без карате. Ӕмӕ кой кӕнӕм дӕ мады кой, чи дакодта мӕнӕ телекӕсджытӕн зӕгъӕм, Доннӕн йӕ мад та у Марфа Уазӕгты, кӕцы у зынгӕ журналист ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕвгар адӕм дзурынц ӕмӕ уый тыххӕй Марфӕйӕн сӕрмагондӕй бузныг. На телекӕстӕр бахаста мын мах мах сӕ бахаста, доносер бахаста. Мах масер бахаста. Ц я портфолио, не спортсменӕн вӕццӕгӕн вӕййы портфолио, кӕм сты йӕ цы рамбылдта ӕмӕ ӕндзис. Алыхуызон Европӕйы чемпионкӕ цыппар хатты, нӕ? СКФО. Цӕгат Кавказы федералон зылды цыппар хатты уӕлахиздзау, дунейы уӕлахиздзау ноджы ма? Чемпионка России. Ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпион уӕлахиздзау. Уый мӕмӕ гӕсгӕ стыр ӕнтыст. Стыр ӕнтыст ӕмӕ мӕ гӕр бирӕ сты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фенцӕуын сафеттын. Ӕмӕ нӕм ӕрбахаста майдан, сызгъӕрин майдан, кӕцы райста дунейы ерысы ӕмӕ йӕ хъуамӕ хил скӕнон. Фидауы дыл. Тынг дӕ фидауы. Тынг у. Уӕззау. Донӕй дӕ тыхтӕ равзарир. Мӕнгӕй мӕ хъуамӕ фӕсур кӕнон эфиры. Тынг хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр ӕнтыст у. Стыр ӕнтыст ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ та афтӕ кӕй кусынц, кӕй цӕуынц ӕмӕ сӕхи кӕй ӕвдисынц ӕмӕ дзы кӕй розын ирон мыггаг, нӕ Хуссар Ирыстон кӕй розын ӕмӕ уый диссаг цыдӕр у. Ӕмӕ мах зонӕм ӕмӕ дунейы ерыстӕ куыд сты, уӕд ды сӕрмагондӕй рахызтӕ Хуссар Ирыстон номӕй. Дунейон, на телекӕсынӕй бахахх кӕнон, дунейы ерыстӕ уыдысты ӕмӕ уырдӕм Хуссар Ирыстоны нӕ фӕуадзынц бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ алчидӕр ӕй зоны. Фӕлӕ ахӕм товтарцырис ӕмӕ ды рахызтӕ, загътой Дудаева Донна, Южная Осетия, афтӕ уыдис. Ӕмӕ куыд, куыд, куыд ӕрцыдис уыцы хабар? На самом деле, когда мне сказал тренер, то, что мы будем выступать именно за Южную Осетию, я очень обрадовалась, то, что смогу представить именно свою страну и смогу понести именно свой флаг. Я за это очень благодарна организаторам соревнований, то, что они допустили нас. Тынг хорз, тынг хорз. Уый рӕстӕгӕ спорты бынтон нӕ зонын, цал хатт уыдис ахӕм хабар ӕмӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй Ирыстоны номӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг, тынг арӕх нӕ вӕййы. Нӕ вӕййы. Нӕ вӕййы. Фӕлӕ это стыр хъуыддаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон разындис дунеон ерысты ӕмӕ уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бӕстӕтӕ уыдис, нӕ? 42 страны. Ӕмӕ уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстон. Уӕд йӕ растагъдон ӕцӕгӕйдӕр равдыста йӕ мыггагы сӕрыл ацыдис ӕмӕ Ирыстоны сӕрыл кӕй ацыдис, уый ӕцӕгӕйдӕр рацыди. Ноджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм стыр ӕнтысты дын уӕд ӕмӕ дунейы ерысты ноджыдӕр цы рамбулой ӕмӕ мӕнӕ майы та кӕдӕм цӕуын, та ӕцӕгӕйдӕр нӕ уӕлахизӕй куы ӕрцӕуай ӕмӕ нӕм дыккагмӕ ӕртыккаг бынат куы рхӕссай, нӕ нӕ хъӕуынц нӕ фыццаг хъуымау. Фӕлӕ уыдон дӕр куы рхӕсса, дӕр дӕ мах стӕм сӕрыстыр ӕмӕ та дӕм налӕвӕрд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Бузныг дын, нӕ республикӕйӕн размӕ кӕй кӕныс ацы спорты. Мах та дарддӕр кӕнӕм налӕвӕрд. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Мы сегодня продолжим делать кукольный пальчиковый театр и будем делать сказку «Курочка Ряба». В прошлый раз мы с вами сделали золотое яйцо из сказки, а сегодня мы сделаем хозяина этой сказки – деда. Потому что как сказка начиналась? Жили-были дед да бабка. И вот деда мы сегодня с вами и сделаем. Как мы делаем дедушку? Напоминаю, мы делаем выкройку по размеру пальчика, оставляем место на клей или прошивку. И потом уже делаем остальные детали: ручки, голову, бороду. Не забудем, что дед у нас старый, лысый, и у него чуть-чуть волос на голове. Но все это мы сделаем в цвете, и у нас будет объемная, красивая игрушка. И напомню, что фигурки у нас состоят из двух выкроек, чтобы мы могли ее одеть на пальчик. Ну давайте для дедушки мы возьмем для его рубашки голубой фетр вот такой. И попробуем сделать. Мы сейчас с вами обведем нашего деда. Можно обводить с головой, можно без головы, потому что голову мы будем делать из другого цвета и отдельно. Так, вот это у нас штанишки. Как мы их сделаем, я покажу чуть попозже, а сейчас просто обведем. Вот, я решила сделать без головы. Для головы у меня отдельная выкройка, и мы вырежем ее из телесного цвета фетра. Так, давайте сразу убьем двух зайцев и сделаем двойную выкройку одним движением. Вот сразу вот так вот наложим и вырежем правильно нашего дедушку. Ну, а поговорим немножко о мужчинах, представителях книги рекордов Гиннесса. В этой книге очень много, конечно, людей, которые прославились в архитектуре, в спорте, в каких-то искусстве, но много, конечно, и очень глупых рекордов, которых в здравом уме даже повторять не захочется. Ну, а мужчин очень много в этой книге рекордов Гиннесса. Вот, допустим, самый юный скрипач, тоже мужчина. Он начал играть с оркестром в 2 года, в 3 уже играл соло-концерты. Самый умный человек – это тоже мужчина. В 13 лет он закончил, это британец, кстати, закончил Оксфордский колледж. Самый крупный ребенок, тоже, кстати, англичанин, но, по-моему, правда, индийского происхождения. Он в 2 года весил 42 килограмма и был ростом 124 сантиметра. И он был абсолютно здоров. Есть люди, которые растут из-за проблем со здоровьем, но этот ребенок был абсолютно здоров. И родился он ростом 63 сантиметра. Итак, вот такая выкройка дедушки у нас с вами готова. Сейчас мы вырежем голову. Вот возьмем вот такой вот слегка телесного цвета фетр. Обведем круг. И из серого фетра мы еще с вами сделаем ему бороду. Так, сейчас мы это быстренько. Ага. Ну и еще пару слов, вы смотрите, как хорошо получается. Но еще пару слов хочу сказать, сразу склеим, о различных других рекордах. Вот, допустим, есть такой интересный рекорд, правда, не знаю, кто-то захочет его повторить или нет. Соревнования, кто больше пчел на себя посадит. И вот тоже мужчина победил в этих соревнованиях, он посадил на себя 63 килограмма пчел. Где-то ученые посчитали, конечно, известно же, сколько весит одна пчела, 637 тысяч пчел на нем сидело, они облепили его полностью. Так, вот у нас с вами выкройка деда практически готова. Нам осталось с вами сделать ему бороду и брюки. Борода будет выглядеть у нас как облачко. Вот мы вырежем что-то типа облачка. И это у нас будет дедушкина борода. Берем серый цвет, который будет символизировать седину. Так, сейчас мы приложим и посмотрим. Посмотрите, очень хорошо получилось. Так, вот какая прелесть. Давайте немножко подрисуем ручки или даже разрежем. Вот так вот, чтобы можно было и шевелить руками. И сделаем ему брюки. Брюки мы вот отрежем сейчас кусочек коричневого фетра. Вот так вот ровненько, ровненький квадратик. Сейчас давайте сделаем примерку. Или лучше даже мы приклеим, а потом обрежем лишнее. Так будет ровнее. Вот так. Вот. И вот лишнее мы сейчас с вами и отрежем. Так. Так. Все, нам осталось с вами приклеить глазки. Для этого мы возьмем бисер. Давайте дедушку оставим лысым. Благородная лысинка у него будет. И нарисуем ему носик. Вот таким вот образом. Нет, мне не нравится такой нарисованный носик. Давайте носик ему вырежем. Из этого же белого фетра вот такой овал. Ну-ка, давайте посмотрим, что у нас получится, если мы сделаем нос немножко по-другому. Вот так гораздо лучше. Вот такого дедушку из сказки «Курочка Ряба» мы с вами уже сделали. Также сделали главного героя «Золотое яйцо». Ну а остальное мы сделаем в следующий раз. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Уӕ райсом хорз не мбӕстӕгтӕ, абон у майрӕмбон къуырийы кӕрон ӕмӕ нӕм разӕй та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц улӕфтбонтӕ. Анна, дӕумӕ гӕсгӕ цы у интеллигент, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, ома мӕнӕ уый у интеллигент. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ зонындзинӕдтӕ уа хуымӕтӕг адӕймагӕй уӕлдӕр, фылдӕр зонындзинӕдтӕ. Аха, мӕ махмӕ тохтӕ вӕййа ӕмӕ фӕдзурӕм интеллигент, куы йӕм вӕййы ӕфсарм, ӕгъдау, ӕмӕ йӕ бакастдӕр нывыл куы вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уый дӕр уымӕ хо, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хорз у интеллигент уӕвгӕйӕ, ӕмӕ йӕ базонӕм, цы у сӕрмагондӕй интеллигент. Ирыстоны зӕхх хъӕздыг у алыварсон курдиатджын адӕмӕй. Махӕн барджынӕй нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ сӕрбӕрзонд кӕй стӕм нӕ зындгонд ахуыргӕндтӕ, композитортӕ, артисттӕ, нывгӕнджытӕ нын цы ныууагътой сӕ фӕстӕ, уымӕй. Абон нӕ фӕнды ӕрдзурын ахӕм адӕмӕй цалдӕрыл. Абайты Уасо. Ирыстоны зӕххыл зын ссарӕн у ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ зоны ацы зынгӕ ахуыргонды. Уасо цы стыр куыстытӕ бакодта ирон ӕмӕ дунейы ӕвзагзонынады къабазы, ирон ӕмӕ ирайнаг этимологийы, уыдон сты нӕ зонады стырдӕр хӕзнатӕ. Абайы-фырт райгуырд Къобы хъӕуы. 1925 азы каст фӕцис Ленинграды ӕхсӕнадон зонӕдты факультет. Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста Мӕскуыйы ӕвзагзонынады институты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕддӕр Уасо йӕ куыст нӕ ныууагъта, куыста Цӕгат Ирыстоны дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты. Уасойы куыстытӕ сты бирӕ, фӕлӕ се хсӕнӕй ирдӕй хицӕн кӕны ирон ӕвзаджы историон-этимологон фундаменталон дзырдуат. Ацы куыст у фондз томы. Зындгонд ахуыргондыл куыста 1998 азӕй нӕуӕдзӕм азтӕм. Уасо амард 2001 азы. Ирон адӕмӕй никуы уыдзысты рох нӕ куырыхон хистӕр, нӕ номдзыд ахуыргонд Абайты Васойы лӕггӕдтӕ. Тугъанты Махарбег, Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, иллюстратор. Махарбег райгуырд 1985 азы Дур-Дуры хъӕуы. Йӕ фыд Тугъанты Сафар уыд ахуыргонд ботаник. Кӕд йӕ ныййарджыты фӕндыд, цӕмӕй бацӕуа ахуыр кӕнынмӕ инженеры хаххыл, уӕддӕр ӕвзонг курдиатджын лӕппу равзӕрста нывгӕныны академи. Йӕ ахуыргӕнӕг уыд зынгӕ нывгӕнӕг Илья Репин. 1907 азы Дзӕуджыхъӕуы сарӕзта нывгӕныны студи. 1930 азы ацыд цӕрынмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Куыста Цхинвалы драмон театры сӕйраг нывгӕнӕгӕй. Махарбеджы нывтӕ стыр ахсджиаг бынат ахсынц нӕ адӕмы культурӕйы. Нарты кадджыты тематикӕйыл, ирон адӕмы тухийы цардыл йӕ куыстытӕ иуылдӕр стыр бынат ахсынц нӕ культурӕйы хӕзнадоны. Йӕ царды фӕстаг бонтӕ арвыста Дзӕуджыхъӕуы. Амард 1952 азы. Джиоты Оксана, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Ӕхсызгонӕй уын дзурӕм уӕ райсомтӕ хорз. Уӕ райсомтӕ хорз, ныртӕккӕ нӕм чи рбамбал? Ӕмӕ Аннӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах та чи нӕм ӕрбамбал, уыдонӕн та мах зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй бакӕса гороскопмӕ, уымӕн ӕмӕ гороскопы алцыдӕр фыст вӕййы. Ӕмӕ дзы фыст вӕййы, цӕмӕй нын алы райсом дӕр нал ӕвӕрд иу кӕна афоныл. Уый адӕм сӕхӕдӕг дӕр зонынц мӕмӕ гӕсгӕ нӕ гороскопӕй. Уӕддӕр бакӕсӕд гороскопмӕ. Фыс, Овен. Ахӕм зӕрдӕскъӕфӕн бон рагӕй нал уыд фысӕн. Цыфӕнды ӕнкъард хъуыддаг дӕр дӕ сразӕнгард кӕндзӕн. Архай куыд хуыздӕр ныхас кӕнын, кӕнӕг дын быцӕутӕм хиздзӕн. Дӕ царды ирд хабар дын фӕивдзӕн дӕ плӕнттӕ ӕмӕ принциптӕ. Кӕд дын раздӕр фаг кодтой уӕлӕнгай ахастытӕ, уӕд дӕ ныр та хъӕуы ӕцӕг бинонты цардмӕ цы ахастытӕ кӕнынц, ахӕмтӕ. Гал, телец. Дӕсӕм марты галы бахъӕудзӕн йӕ фӕрӕзтӕ банымайын, цӕмӕй ӕввахсмӕ мӕгуырӕй ма арвита. Дӕ хӕдзары къуымтӕм ӕркӕс, миййаг сӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы, уӕд дӕ фӕрӕзтӕ цӕттӕ кӕн. Рагон низтӕ кӕмӕн ис, уыдон дохтыртӕм ацӕуӕд. Фаззӕттӕ, близнецы. Дӕ улӕфтытӕ кӕй ӕрыввахс кӕнынц, уый дӕ цырын кӕны активонӕй дӕр кусынмӕ. Ныридӕгӕн сплан кодтат цӕуыл бахардз кӕндзыстут уӕ ӕхцатӕ. Цӕмӕй уын сырӕзой, уый тыххӕй дӕ бахъӕудзӕн лыстӕг куыстытӕ дӕр кӕнын. Кӕд дӕ зӕрдӕ риссы, уазалдзыд дӕ, уӕд дохтырмӕ ацу. Алы хатт нӕ феххуыс вӕййынц кӕрдӕджытӕ. Мыдзбыр, рак. Абоны бон дын дӕ зӕрдӕ нӕ барухс кӕндзӕн. Дӕ ныфс ма вӕр исты диссаг ӕнтыстытыл. Уый бӕсты, куыд куыстай, афтӕ кус дарддӕр. Кӕд дӕ цымыдис кӕны уарзты хъуыддаджы исты фарстытӕ, уӕд сын дзуапп дӕрддзӕф нӕ хъӕуы агурын. Дӕ ивгъуыды аныгъуылдтӕ ӕмӕ дӕ царды хорздзинӕдтӕ нӕ уыныс. Домбай, Лев. Гороскоп дын зӕгъы, цӕмӕй уай хуымӕтӕгдӕр ӕмӕ дӕм уӕд адӕм се ргом раздахдзысты. Коллективон хъуыддаджы сӕйраг у фидар уӕхск. Ӕмӕ дын кӕд ис ӕввахс ӕмбал, кӕуыл ӕууӕндыс, ахӕм, уӕд-иу ӕй зондӕй афӕрс. Бизнесментӕ сӕ куысты партнерты сӕхирдӕм ракӕнӕд. Уӕ ӕмкуысткӕнынад куыд ацӕуа, уыимӕ баст уыдзӕн дӕ финансон уавӕр дӕр. Чызг, Дева. Кӕд хӕдзарон куыстытыл ныхас цӕуа, уӕд чызг йӕ къухтӕ афтӕ тилдзӕн, ӕмӕ йӕ йӕ хӕдзаронтӕ дӕр фӕтӕрсдзысты, цы бауыдзӕн, зӕгъгӕ. Цыд цы, ӕмӕ йын гӕнӕн ис, хылмӕ ахиза. Кӕнӕ та иуылдӕр иуварсгонд ӕрцӕудзысты дӕ проблемӕтӕ. Стыр энтузиазмимӕ ацӕудзынӕ командировкӕйы, дӕ зӕронд куыст ныууадздзынӕ афтӕмӕй. Тӕрӕзтӕ, весы. Абон тӕрӕзтӕ бирӕтӕн уыдзысты ӕцӕг хӕзна, рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм. Гӕнӕн ис ӕмӕ бауарзат ӕмӕ пълӕнттӕ кӕнын райдайат сомбонмӕ. Стыр ӕхсызгондзинадӕй дӕ айсдзысты дӕ конкуренттӕ. Дӕхицӕн дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уыдзӕн уыцы хабар. Ӕнхъӕл уыдтӕ, кӕй дын араздзысты алыхуызон фыдмитӕ, ӕмӕ бынтон ӕндӕрӕрдӕм рацыд хабар, хъуыддаг афтӕ ӕвзӕр нӕ рацыд. Кӕдздӕм, Скорпион. Ссӕдзӕм марты кӕдздым бирӕ кӕимӕдӕрты базонгӕ уыдзӕн ӕмӕ йӕм сывзӕрдзӕн бирӕ ирд ӕнкъарӕнтӕ. Цыппар къулы хсӕн бирӕ фӕбадтӕ. Афон дын у адӕмы хсӕнмӕ рахизын, дӕхи аирхӕфсын ӕмӕ баулӕфын. Изӕры дӕ зӕрдӕ суынгӕг уыдзӕн дӕ раздӕр уарзон дӕм куы фӕдзура, уӕд. Ма фӕрӕди. Фатыхсӕг, стрелец. Абон фатыхсӕг руль йӕ къухмӕ райсӕд. Бон алыварсонӕй дӕр у уӕззау ӕмӕ кӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уӕд искӕй баххуырс шофырӕй, кӕнӕ та таксийыл рацу-бацу кӕн. Цы балхӕдтай, уыдоныл цы бахардз кодтай, уый куы банымайай, уӕд дӕ дисӕн кӕрон нӕ уыдзӕн. Цӕмӕн дӕ хъуыдысты уе ппӕт дзаумӕттӕ? Дӕ фӕрӕзтӕ экономи кӕн. Сӕгъӕсыкка, козерог. Абон сӕгъӕсыккайӕ хъуыдыйы дарӕд материалон фарстытӕ. Бирӕтӕ хъуыды кӕндзысты, кӕй хӕлӕф кӕныс, фӕлӕ экономи кӕнын хӕлӕфдзинад нӕу. Нӕхъӕн бинонтӕй баулӕфын хорз хъуыды у, ӕмӕ йыл хорз ахъуыды кӕн. Стыр бадтыл кӕнӕ уазӕгуат ма сразы у. Донкалӕг, водолей. Донкалӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы стӕм ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддаг. Ӕмӕ дӕ кӕд ӕцӕг бацымыдис кӕна, уӕд дӕ бахъӕудзӕн ӕндӕр куыстыл ахъуыды кӕнын. Уӕлийӕ айсгӕ, бынийӕ ахадгӕ. Уый хауы дӕхи сӕрмагонд цардмӕ. Бынтондӕр ницы рухс ис дӕ зӕрдӕйӕ, фӕлӕ уый дӕ аххос нӕу. Кӕд ахицӕн дӕ дӕ уарзон адӕймагимӕ, уӕд дӕ амонд бахъахъхъӕдта ӕмӕ у райгонд. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Гороскоп дын ныфсы вӕры, кӕй фӕуӕлахиз уыдзынӕ дӕ комплекстыл. Ныр дын бантысдзӕн дӕ цардмӕ ӕхсызгонӕй кӕсын. Кӕд дӕ дӕ ивгъуыд тыхсын кӕны, уӕд арӕхдӕр хиз адӕмы хсӕнмӕ. Иунӕгӕй куы уай, уӕд дӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг кӕндзӕн. Дӕ изӕр дӕ бинонты хсӕн арвит. райсом хорз, Ирыстоны цӕрӕг адӕм! Уӕ райсом та хорз, нӕ телекӕсджытӕ! Махӕн алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ и, фембӕлдзыстӕм нӕуӕг къуырийы къуырисӕры. Ӕмӕ чи фембӕлдзӕнис уемӕ? Нӕ телекӕсджытӕ. А мах. Мах. Мамиты Гри. Ӕмӕ Кокойты Аннӕ.